Xub ntab no yooj yim nce kawg tiam sis tsis muaj leej twg nce li. Ces ib tsam lawv muaj tsev tag kuv nce kuv xwb, ces kuv noj dawb xwb na. Ces tus npawg nram no nce. Qhov tsis muaj nyiaj noj tshoob ces tuaj nrhiav ntab mus tau ob npib nyiaj coj mus noj tshoob na. Lawv khaub nploos mas ob yawg, khaub nploos li ncho mas. Yog tub txib leej twg os? Nqa nplooj mus yawm, cas koj mus nyob pem koj npus taub hau xwb. Tus nqa nplooj mus. Neb tus Xoob Ntxhais hlau mas cov tsis plaub ho kub hnyiab tas. Me ntsis tub txib nqa nplooj los. Ua li, khiav los nkaum pem no koj ntshai dhau. Cia kuv tus tub txib no tau ntsuj mam li sib zog, sib zog tiag. Ntau sib zog tiag. Tij zej zog tag nrho tuaj nrhiav mus noj tshoob no ces peb tuaj ncaj qha tuaj txog no ces nyob no xwb. Peb tsis muaj nyiaj li na, ces hnub no tuaj nrhiav ntab mus nqa nyiaj mus noj nqaij na. Puas tau ntau thiab? Kaum li koj es cov poj niam puas yog lub hnab no? Tau ntau thiab yog. Li no xwb qhov cub nej tsis tua los? Tsis tua ces peb mus lawv yug muaj dawb nram nroog xwb. Rau qhov tsis muaj liaj teb ua noj thiab ces peb mus noj mov dawb nram nroog xwb. Kuv koj nej mus tua teb chaws twg pom tias peb muaj ntab mas ua zoo kawg no ho. Noj qab nyob zoo nrog cov phooj ywg kws tuaj muab ntab. Cov phooj ywg no leej twg yuav nce na? Tus no mas tus tuaj saib xyuas peb muab ntab, yog leej twg ua tsis haum mas tus no yuav tsum xyuas, tus no yog Zeej Kuen hauv lub zog. Tuaj muab ntab mas yuav tsum muaj cov noj keeb, tsis muaj mas tsis kav tuaj muab na, muab ces lawv nplua nyiaj na. Ces yog tuaj muab ntab ces yus siv tus ntawd tuaj ces yus muab me ntsis tso yam. Ces hnav tsho ntsuab nram no yog yuav nce na, npaj siab yuav nce na. Xub ntab no yooj yim nce kawg tiam sis tsis muaj leej twg nce li. Ces ib tsam lawv muaj tsev tag kuv nce kuv xwb, ces kuv noj dawb xwb na. Ces tus npawg nram no nce. Nyob zoo kwv tij na, rau qhov lawv cov nram no lawv tsis kav nce li ces kom yawm Zeej Kuen nce na. Tus no tuaj ces peb pub tus no noj xwb ces peb kom tus no nce, peb thiaj pub rau noj. Thiab tus no yog ib tug muab ntab keej tshaj plaws hauv peb lub zos. Yog leej twg pom ntab muab tsis tau ces hu xov tooj tuaj kuv mam li hu kuv tus npawg no mus nrog muab na. Nim no nim nram no muab ntab rau quav na. Yog kho kho qhov cub muab thaub tas lawm. Pab yog cas muab ntab rau quav lawm. Muab ntab 10 li muab tuaj lub 10 xwb tuaj tsis cas yawg, tsis tas yuav khi li ko. Lub sij hawm no yawm Zeej Kuen nce na, kho qhov cub mas yuav tsum kho tuag tuag na, yog tsis tuag ces yawm Zeej Kuen no yuav kom peb zov kom tuag thiaj pub mus tsev na. Nce ntoo mas keej tiag tiag li. Xub ntab nyob saum no ntag na, tiam sis thaij nce mus saum qaum ntuj dub dub pom tsis meej. Ces pem no thaij kom pom meej rau nej saib na. Chaw muaj ceem kawg ne, thaij pem no mas xub ntab loj kawg na. Chaw dhau lawm tsis pom xub ntab. Hais yog phuab ntsam ib. Hu, ntab tshiab xwb tsis muaj dab tsi. Muaj thiab yawm yij, hais yog cov khauj ntab ua tsis tau zib los no xwb yog. Muaj nyuaj hlaij. Dub dub xwb na. Yawm yij yog tus tim no na, tso kiag li ntag. Peb pab kwv tij no tuaj muab ntab. Peb pab kwv tij no tuaj muab ntab mus noj tshoob na, rau qhov tsis muaj nyiaj noj tshoob ces tuaj nrhiav ntab mus tau ob npib nyiaj coj mus noj tshoob na. Ua li, txhob poob siab kiag. Ntab coob dhau ob tug npawg nkag qhov cub na. Lawv khaub nploog mas ob yawg, khaub nploog li ncho mas. Yawm tub txib leej twg os? Nqa nplooj mus yawm, cas koj mus nyob pem koj npus taub hau xwb. Tsuas nqa nplooj mus. Koj tsev nplooj ko mus mas. Lawv cov nplooj lawm ob npawg. Neb tus soob ntxhais dlhau mas cov tsis plaub ho kub hnyiab tas. Me ntsis tub txib nqa nplooj los. Ua mab quas, ua mab quas kom nws muaj ntsa ntej. Ob tug yawm ko, nplooj tsis muab pov yam qhov cua cov muab ntoo los thiab no. Mus txiav nplooj ntau zog. Cov nplooj qoob, cov qhua, cov nplooj qoob ko, nplooj qoob thiaj muaj ceem os. Ob tug tub txib ntawd mas cas tsis tau hauj lwm lawm, qeej dhau lawm. Muaj ib ceg ntsuaj na. Ua li ko ntag lauj, tiam sis muab twb khov khov. Nqa tus mus ntsuaj suav koj tus cia li. Ua li, khiav los nkaum pem no koj ntshai dhau. Cia kuv tus tub txib hnav tso ntsuaj mam li ntsuaj. Ntsuab dhau los. Los kawg li os. Sib zog, sib zog tiag. Ntog siv zog tiag. Peb tuaj muab ntab puag tim no tuaj na, txoj kev tim no tuaj, sab kwv dej ntsa tus dej ntsa los ces peb tuaj nrhiav tau ob hnub tsis pom ntawd ces hnub no hu peb pab kwv tij zej zog tag nrho tuaj nrhiav mus noj tshoob no ces peb tuaj ncaj qha tuaj txog no ces nyob no xwb. Peb tsis muaj nyiaj li na, ces hnub no tuaj nrhiav ntab mus nqa nyiaj mus noj nqaij na. Lub sij hawm no yog 2 hlais na, cas thaij tsis pom meej li, yuav mus qhov twg thiaj pom meej ne. Au tsis au los koj kwv sij qhov cuag. Rau qhov thaij nce mus xov ces dub dub li pom tsis meej na. Tub tsis, niam xib fwb tias ua kom ncho los. Tsis tsia, tej hnub tuaj lawv tsis muab yog tau. Nyob ho ntev lawm yog. Muab hlais mus huab, hlais nqaim tau huab. Yeej nqaim los na. Nqaim los txog na. Ua tau ntau thiab. Kaum li koj es cov poj liag puas yog lub no los? Tau ntau thiab yog. Li no xwb cov phooj ywg, qhov cub nej tsis tua los? Tsis tua ces peb mus lawv yug muaj dawb nram nroog xwb. Rau qhov tsis muaj liaj teb ua noj thiab ces peb mus noj mov dawb nram nroog xwb. Kuv kuaj nej mus tua teb chaws twg pom tias peb muab ntab mas ua zoo kawg no ho. Tua qhov cub tsis tuag ces khawb lub qhov no coj mus muab cov tawg tom no pov zog huv na. Ho nram qab no ces ua tiv thaiv cov hluav ncaig nim dov toj mus ces nim tiv nram no. Ces qhov cub thiaj tuag zoo na. Npawg no muab cov no, cov loj loj no vaum hauv no na. Tso siab li na. Tshuav peb niag ya no xwb, tshuav peb niag ya no ces peb coj los vaum qhov cub no ces tas li ne. No ces ncaws kiag cov ab sau no los npog ces ib hnub ces tuaj ces tau theej li thiab. Tau theej coj ntau rag. Tas tshuav yav tod thiab, yav tod loj zog tod thiab. Phoj kiag cov ncaig ko du lug ib hnub, koj ntaus tseg no ces koj ho tuaj khawb. Tus tsis muaj los ces tau li. Tab sis nws vaum qhov cub tuag tas ne, npaj siab mus na.